الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحكمة والنتيجة. Berkawin adalah sunnah Rasulullah. Bahkan Allah Ta'ala tiada menyebut para anbiya di dalam kitabnya kecuali mereka sudah berkawin. Nah, jadi seberataan nabi itu kawin. Nah, lalu timbul pertanyaan, Nabi Isa pang jar. Nah, Nabi Isa pun kawin jua kena. Jadi turun, kena ini kan Nabi Isa masih hidup lagi nih. Nah, setelah turun kena di akhir zaman membunuh Dajjal. Nah, kawin Nabi Isa. Bahkan Nabi Isa itu turunnya membawa ajaran Nabi Muhammad. Jadi belajar entah di kubur Nabi Muhammad, intinya nang dibawa itu bukan Injil, tetapi nang disebarluaskan adalah syariat Nabi Muhammad. Kenapa? Karena Nabi Isa itu diangkat menjadi umat Nabi Muhammad. Jadi kena Nabi Isa tuh turun, kawin, bahkan baanakan pulang. Nah, jadi seluruh nabi itu kawin. Nah, itu tah. Tetapi ngaran kawin ini pulang nabi nih lah. Ngaran kawin ada nang baanakan, ada nang kada baanakan pulang. Siapa guru jar nabi nang kada baanakan? Yaitu Nabi Yahya. Nabi Yahya itu kawin tapi kada baanakan sidin. Nah, jadi bilanya ada di antara kita nih lah kawin ternyata kada baanakan, nah tuh persis seperti Nabi Yahya alaihi salam. Ada aja tah anu apa ngarannya, ada aja tah pandangan gitu tah. Oh, Nabi Yahya pun kawin jua sidin cuma kada baanakan. Cuma ngaran anak itu pulang ada ngarannya walad. Walad itu terbahagi tiga. Ada ngarannya walad nasab. Arti walad nasab yaitu anak keturunan kita nang lahir daripada rahim kita atau nang lahir daripada rahim bini kita. Nah, itu ngarannya walad nasab ngarannya. Ya anak jar kita. Cuma nomor dua, ada jua ngaran anak itu walad sabab. Walad sabab itu ya contoh murid tuh sebab, walad sabab ngarannya. Ada tuan guru kada baanakan, cuma banyak bisi murid. Sama ai jua sidin bisi anak jua. Kenapa? Karena murid itu kena nang membacakan Yasin, murid itu kena nang mahauli, murid itu kena nang maarwahi, kaya anak. Nah, itu walad sabab ngarannya tah. Sabab maajar, lalu dapat murid. Jadi murid itu kaya anak, kaya itu tah. Sebagaimana memperhatikan anak, kaya itu jua memperhatikan murid. Sebagaimana kita menghendaki anak kita alim, kaya itu jua guru-guru itu menghendaki kayapa muridnya itu alim. Sebagaimana kuitan menghendaki anaknya lebih alim daripada inya, kaya itu jua guru itu menghendaki kayapa muridnya lebih alim daripada inya pulang. Kenapa? Karena murid itu hukum anak, anak napa? Anak sabab ngarannya tah. Berarti bilanya murid itu anak, berarti guru itu abah berarti tah. Nah, ketiga, ada ngarannya walad anak itu anak mukhlad. Mukhlad itu anak nang kekal. Napa anak nang kekal? Nomor satu, harta nang disedekahakan, itu hukum anak. Nomor dua, kitab nang dikarang. Kan ulama-ulama tuh banyak tuh menyusun kitab. Imam Ghazali itu ada menyusun kitab. Itu ngarannya walad mukhlad, anak nang kekal. Bahkan sampai sekarang karangan Imam Ghazali masih ada lagi dan dibaca di mana-mana. Berarti napa? Kekal anak sidin, simpanan sidin kekal. At-tasnif waladukal mukhlad, bermula mengarang itu adalah anak engkau nang kekal. Artinya apa yuk? Maksud lun memadahakan anak itu ada tiga. Karena ada di antara urang nang baanggapan ikam tu jar kada baisi anak jua. Kada tapi, jangan tapi bahimat bagawi, siapa nang ditinggali? Ujar kaya itu tah, ada nang kata-kata nang kaya itu tah. Bisi anak sudah kada jua jar, bahimat bagawi, siapa nang ditinggali? Timbul kena ikam mati, meninggali bini, aro bini belaki baasa, ya lah. Padahal sebenarnya salah nang kaya itu. Kenapa? Karena sekalipun nih ada di antara urang nih lah nasib kada bisi anak misalnya tah. Sekalipun pian kada bisi anak, tetap bahimat bagawi. Bahimat bagawi, kumpulakan duit. Nah, tapi kena sumbangakan ke masjid. Sumbangakan ke pesantren. Sumbangakan ke musala, ke majelis taklim. Kenapa? Karena itu menjadi anak pian. Jadi sekalipun kadeda bisi murid, kadeda, nya kada alim pang. Atau anak nang dari rahim kadeda, nang keluar daripada rahimnya toh kadeda, tetap aja bahimat bagawi, kumpulakan duit, sumbangakan ke masjid, itu ngarannya anak nang kekal ngarannya. Jadi pian maulah anak ngarannya tah. Menyumbangkan duit ke masjid tah, tu maulah anak ngarannya. Menyumbangkan duit ke pesantren toh, tu maulah anak. Kenapa? Itu kena nang mahauli pian. Artinya bukan setahun sekali lagi. Terkadang mun kita bisi anak lah tinggali harta, terkadangnya sekali setahun aja mahadiahi kita. Tapi mun disumbangkan ke masjid, di sejumlah urang sembahyang dapat kiriman pahala alahan pada anak. Berapa ikung urang nang belajar di pondok dapat kiriman ke kubur kita alahan pada anak, setiap waktu mengirimi pahala ke kubur. Nah, itu tah. Kemudian pulang. Nah, jadi jangan apa ngarannya, jangan kita bersedih tah. Bujur pang anak nasab kadeda. Nah, cuma ada anak mukhlat. Atau bisa jua napa? Ada anak yatim, ongkosi inya sekolah. Nah, sama ai jua tuh, tuh walad mukhlat ngarannya, sedekah kita nih tuh nah. Lalu inya alim, lalu inya alim, maka ulun yakin nang anak yatim tah atau urang miskin tadi nang kita ongkosi, lalu inya alim, ulun yakin pasti inya ngaran alim tuh pasti balas jasa. Wala tansaul fadla bainakum, jangan engkau lupaakan jasa di antara kamu. Inya mengaji kaya apa caranya balas jasa. Jadi ada urang kada baanakan, lalu ada anak urang nang yatim, nang kada kawa sekolah atau miskin misalnya, lalu kita ongkosi, insya Allah inya tuh balas jasa lawan kita kena. Banyak nang kaya itu tuh pian. Ulun ada bisi kawan jua guru. Anu guru aja, tolong gantiakan pengajian malam ini lah. Napa jar ulun? Anu jar, mahauli mama angkat. Mahauli mama angkat, ham keganangan lawan mama angkat. Kenapa nya mama angkat pang nang maongkosi sekolah tah? Baangkatan kuitan, lain kuitan bujur lain, kuitan tiri lain jua. Cuma ni urang nini nah baangkatan kuitan, kanapa ni maongkosi banar. Nah, ulun angkat lah pian jadi uma ulun. Lalu meninggal, aro diarwahi tarus tah. Nah, itu jadi banyak aja caranya tah, jalan-jalannya tuh banyak aja. Bahkan apa nang inya lakuakan, nang inya babacaan, nang inya mangaji, gara-gara kita tuh maongkosi, dapat jua pahalanya kita tah. Nah, itu. Nah, kemudian pulang napa lagi jar? Cuma lah ulun pasan lawan pian lah. Napa? Ni ada beberapa pertanyaan nang mun kawa jangan diucapakan. Nah, itu telah ada beberapa pertanyaan amun kawa jangan diucapakan. Nomor satu, jangan menakoni urang. Nomor satu, pabila kawin jar. Itu kada usah ditakoni urangnya, itu sudah takdir daripada Allah Ta'ala. Itu pabila kawin jar, apalagi pian manakoni babinian, tasinggung inya. Amun lalakian kah kurang lebih pabila kawin, ya itu gin jangan ditakoni ya kalah. Ujar nang lalakian handak ya kawin, duitnya mana? Apalagi tatakoni binian, ujar babinian aku ni kaya model paku payung. Napa babinian tuh kaya apa ja bungasnya, kaya paku payung, mahadang tukul jua. Artinya jar, ujar babinian handak ai ku kawin, cuma laki nang badatang kadeda. Ujar nang lakian handak ai badatang, coba nyawa kalarangan jar nang pulang nih lah. Nah, jadi jangan tapi larang, maksudnya kaya itu tah. Itu nomor satu, pertanyaan nang jangan sampai ditakoni. Nomor dua pulang, napa pertanyaannya? Pabila baanakan nih? Nah, itu jangan jua. Kenapa tasinggung urang? Napa lagi nang sudah 10 tahun, uma kada gampangan. Tulak ka panganten, sakalinya napa di panganten banyanyi, "10 tahun sudah," haru bulik sidin, ya lah. Kenapa jadi hanya datang disinggung-singgung sudah jar, ha? Jadi jangan ditakoni pabila baanakan nih, nya Allah pang kada kawa eh. Sudah jua pakai apa jar, program hamil kah, promil. Sudah jua program hamil, ada nang pakai bayi tabung ya lah. Cuma ngaran Allah Ta'ala belum memberi kada kawa ya. Jadi kita jangan betakon nang kaya itu. Kamu mun nang betakon pabila bayar otang nih, nah tetakoni ja ya lah. Pabila bayar otang nyawa aja ya, nah tetakoni ja, bagus aja ditakoni tuh supaya ingat, supaya anu jangan mati membawa otang dah lah. Nah, tapi pasan jua nih lah lawan bebinian. Ya lah, bebinian nang bujang nih. Pasan apa? Amun handak kawin, nomor satu, jangan mencari laki-laki nang mapan. Nah, itu adalah, ini pasan wadah bebinian nih. Jangan mencari laki-laki nang mapan, jangan mencari laki-laki nang sugih. Kenapa? Karena biasanya laki-laki nang mapan itu 75% itu laki urang. Bujuran, amun handak membangun itu mulai awal. Rata-rata nang kaya itu tuh lalakian nang bujangan tuh rata-rata ya tadi. Ada nang kada beduit, ada nang besepeda tinjak. Tapi alhamdulillah artinya berkat sabar, behonda, berkat sabar, bemotor, beolah rumah. Jangan nang langsung mencari nang mapan. Kenapa? Tuh bisa takawini laki urang ya, nek. Itu nomor satu. Nomor dua, bilanya pian mencari nang mapan, nih nang bujangan nih lah, cari nang mapan, itu barangkali inya lain selera ikam pulang. Ya lah, ngaran lalakian sugihnya beduit, ya kalau lain seleranya pulang. Jadi nang biasa-biasa aja tah, ya lah kayak itu tah. Nah, itu pasan gasan bebinian, jangan mencari nang mapan. Memulai hidup dari nol. Nah, itu lah mulai apa aja dari nol, Pak, aja ya lah. Nah, itu mulai hidup dari nol. Membangun mulai dari nol. Nah, itu tah. Ini pasan pulang lalakian pulang. Nang bujangan nih ya lah. Napa? Bilanya bebini itu jangan terlalu banyak pilih. Karena mun kebanyakan pilih, kena timbul tapilih nang bangkung. Nah, itu tah. Jadi jangan tapi banyak pilih, ada ya langsung. Nah, itu tah, urangnya bagus aja agamanya, urangnya menutup aurat aja, ya kalau bah langsung aja tah. Jangan tapi banyak pilih. Itu gasan lalakian nang bujang pulang. Nah, ini pasan pulang gasan nang tuha nang handak bebini. Ya Allah. Jadi napa adil nih lah. Ini ada kan terkadang tah. Napa nang ditinggalakan bini terkadang. Kai pian napa? Melihat bini urang meninggal nangis sidin. Melihat bini urang meninggal nangis sidin. Oh kai, jar urang. Kanapa pian jadi manangis? Bini pian kada meninggal, bini urang jua tuh, bini kawan jua tuh. Kenapa jadi manangis? Ujar kai napa, haur bini urang aja nang mati pabila biniku. Ya Allah. Nah, itu tadi kasar banar bisi laki nang kaya ini lah. Nah, itu. Nah, jadi pasan pulang napa? Silakan pian paman nih, kai nih, nah handak kawin pulang napa? Kawin silakan, tapi jangan sampai memberati anak masalah napakoh. Nah, itu tah tuh nomor satu, jangan memberati anak. Tapi nang anak pulang jangan menangati kuitan kawin. Itu tah, nang anak jangan menangati kuitan kawin. Kenapa? Karena sorang kada kawa jua meurusi kuitan. Manapasakan baju kuitan kada kawa jua, memasakakan kuitan kada kawa jua, menyapui rumah kuitan kada kawa jua, soalnya kuitan handak kawin ditangat-tangati lah, jangan. Nah, itu tah. Jadi nang anak jangan menangati. Tetapi pulang nang kuitan tadi pulang jangan membebani gara-gara kawin tadi, lalu anak disuruh meongkosi mama tiri lah, ya Allah. Nah, anak jar aku tahu kawinnya aja lah, ikam ongkosi kuitan ikam jar, ya Allah. Ya am sudah. Cuma nang bagusnya napa, jalan tengahnya amun handak kawin jua, anu, kawin lawan pilihan anak. Anu nah, kena kan mama ikam mati sudah. Otomatis di rumah kada nang basasapu, aku kadada nang mamasakakan. Ikam kada kawa jua mangawani aku pulang salawasan di rumah. Nah, aku ni handak babini, cuma aku ni handak mencari bini nang pilihan ikam nak ai. Nah, tu kuitannya bagus banar kaya itu tah. Aku handak mencari bini nang pilihan ikam. Tasarah ikam ja milih nang kaya apa kah, aku serahkan ke ikam. Nang penting urangnya bungas, anum pulang. Nah, ya, ini ngarannya bapilih ngarannya, ya Allah. Nah, ja anak, pian ngarannya memilih ngarannya, nang penting bungas, anum pulang, jar. Nah, ya am sudah. Nah, itu jalan tengahnya. Jadi bilanya anak memilih, berartinya ridho, berartinya senang. Artinya apa? Berarti uma tiri itu kada nang apa ngarannya, apa jar, mama tiri gencang makan iwak wadi tanak acan lah, ya Allah, kada nang kaya itu tuh lah. Nah, itu. Cuma kebiasaan nih lah, entah penilaian ulun kah lah. Itu terkadang pian janda tah. Janda itu lebih kuat menahan handak kawin daripada duda. Biasanya mun lalakian tuh meninggal bini lalu mencari aja ta, balum lagi karing kubur bini, ya Allah, mencari aja ta siapa nang diunting di kampung sini jar. Tetapi amun janda pian, amun babinian ditinggal laki, itu ada nang sampai ka mati kada sing kawinan. Itu luar biasa jua. Jadi janda terkadang nih lah lebih kuat menahan handak kawin daripada seorang duda. Nya ngaran lalakian ni mahir surung sintak pang. Jadi kadida nang disuruh-suruh pada mencari bahasa. Ya Allah. Nah, itu tah mencari bahasa. Nah, cuma artinya paninian, paacilan, nang mana laki meninggal. Nah, tu jadiakan napa dalailul khairat jadi laki pian. Jadiakan Al-Quran itu jadi laki pian nang selalu pian pusut, nang selalu pian cium. Nah, itu tah jadikan dalail, ingkuti aja, jadikan laki pian Al-Quran, jadikan laki pian Rotibul Atas, Rotibul Haddad, jadiakan laki pian nang selalu pian cium, pian japai, pian ragap kaya itu tah. Artinya napa? Sudah kadida jua nang dimasak-masakakan, banyaki baamal baibadah barang pulang kaya itu tah. Nah, kemudian napa lagi jar? Jadi bahwa adalah berkawin adalah sunnah Rasulullah. Bahkan Allah Ta'ala tidak menyebut para anbiya di dalam kitabnya kecuali mereka sudah kawin. Nabi Isa di antaranya kawin jua kena tah. Firman Allah Ta'ala, "Walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dzurriyyah." Walaqad arsalna, sungguh Kami utus, rusulan, akan beberapa rasul, min qablika, daripada sebelum ikam Muhammad ai. Jadi ada rasul nang Kami utus sebelum ikam. Kan Rasulullah nabi nang terakhir tah, ya khitamal anbiya. Kadada lagi nabi setelah Rasulullah, kadada lagi. Kalau misalnya ada mengaku nabi siapakah, ya lah. Nah, itu lain dah. Wa ja'alna, dan Kami jadikan, lahum, bagi mereka itu rasul. Jadi rasul-rasul sebelum ikam tah Kami jadikan napa? Azwaja. Napa azwaja? Beisi bini. Nya ngaran nabi itu seberataan lalakian, kadada bebinian. Jadi beisi bini, wa dzurriyyah, dan beisi keturunan pulang. Nah, itu beisi keturunan. Nah, mudahan nang mana bujang kawinan, ya kalah. Nang mana kawin mudahan baanakan pulang. Nah, itu berdoa nih supaya menjadi zuriyah keturunan nang mawarisi, ya itu tah. Cuma bila ditakdirakan Tuhan, ya sudah he. Kada ditakdirkan Tuhan misalnya tebisi anak, ya sudah he. Itu nang terbaik barangkali tah. Tapi ada jua perlu kita jua mengamalkan amalan. Nah, tapi di situ ada ulun ada berdapat lawan orang. Jadi orang itu kalau kada salah sekitar 10 tahunan atau kurang lebih 10 tahun sidin tuh kada baanakan. Nah, jadi jar sidin, ku kawin guru jar, kurang lebih 10 tahun kada baanakan. Cuma bukah ke guru jar. Guru mana kan kada tahu pang lah. Lalu ujar guru, banyaki membaca sholawat, banyaki membaca istighfar. Jadi ikam artinya baca sholawat 1000, istighfar 1000. Bini ikam pun baca sholawat 1000, istighfar 1000 jua. Amalakan ja ujar guru tadi. Lalu guru jar ulun amalakan selama 3 bulan. Nang laki maamalakan sholawat 1000, istighfar 1000, nang bini sholawat 1000, istighfar 1000, paling setengah jam tuntung. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Astagfirullah, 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 atau astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alhamdulillah guru jar 3 bulan beisi bini ulun. Kan kada gampangan, artinya beisi anak nih. Berkah istighfar. Apa jar? Wa anistaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin. Wa yumdidkum bi amwal. Allah Ta'ala banyakakan hartanya kena bilanya katuju baistighfar. Allah Ta'ala banyakakan anaknya kena bilanya katuju baistighfar. Nah, itu tah. Nah, kemudian pulang. Sabda Rasulullah, "Ya ma'syaras syabab, wahai para pemuda." Ini Nabi nih mahimbau, wahai para pemuda. "Manistata'a minkum al-ba'ah." Barang siapa kuasa daripada kamu al-ba'ah akan kawin. Mun ikam nih lah mampu kawin, falyatazawwaj, maka hendaklah kawin. Ujar Nabi kaya itu, mun ikam mampu kawin, arti mampu tu napa, duitnya ada. Ya kalah, amun nang menjual tanah pakuburan pakaian kada usah gin dulu, ya kalah. Nah, itu tuh duitnya ada. Nah, silakan kawin. Kenapa jadi Nabi itu kawin yo? Mengapa Nabi kawin? Jawabannya supaya jangan kena fitnah babinian. Itu kaya itu aja jawabannya. Karena nang diceramah itu terkadang napa ada nang babinian. Nah, itu tuh kaya itu jua tuan guru tuh mun kawa kawin. Jadi guru adalah mun kawa kawin, kenapanya terkadang nang diceramah itu babinian, amun gurunya bujang bah bahaya. Ya nah akhirnya napa, cinlok. Cinta lokasi sakalinya nih lah. Nah itu apa jar, Witing Tresno jalalan suku kulino, ya lah. Nah itu. Nah kemudian ulang napa lagi? Nabi Adam pian tah? Nabi Adam keluar surga gara-gara siapa? Gara-gara bebinian Siti Hawa kalo tah? Qabil lawan Habil bebunuh-bunuhan gara-gara siapa? Hah? Gara-gara bebinian jua kalo lah. Siapa nang dibunuh tuh? Habil kah nang meninggal ya lah? Nang mati nah. Qabil kalo nang membunuh, kalau kada salah, kada terbalik lah. Intinya Qabil lawan Habil bebunuh-bunuhan, padahal badingsanak nih. Gara-gara siapa? Gara-gara bebinian. Kemudian pulang Nabi Yusuf masuk ke dalam penjara gara-gara siapa? Ah, fitnah siapa? Fitnah bebinian jua, Julak Leha ya lah. Julaikha. Bal'am Ba'ura tadoakan Nabi Musa. Padahal Bal'am Ba'ura ini murid Nabi Musa. Bisi murid puluhan ribu. Bahkan bisa tarabang pulang. Dan bisi ismul a'zam, artinya bila berdoa, kabul doa Bal'am Ba'ura. Lalu datang urang ke Bal'am Ba'ura, doakan Nabi Musa nah supaya sasat. Karena kami bari duit, ujar Bal'am Ba'ura, mohon maaf tuh Nabi Musa tuh, Nabi apa ngarannya, guruku. Sakalinya didatangi urang bini Bal'am Ba'ura, dirayu urang dengan harta, iya am sudah bini merayu Bal'am Ba'ura, aro lamah Bal'am Ba'ura. Nah itu. Ulun pernah melihat film Samson Betawi. Kalau Samson Betawi, kuat kalo tah? Sakalinya napa gara-gara bulu katiaknya ditatak, haro ampih kuat, ya lah. Gara-gara bulu katiak siapa nang manatak? Bebinian jua. Nah itu bebinian jua nang manatak bulu katiak Samson Betawi tadi. Nah kemudian ulang napa lagi jar? Jadi fitnahnya ganal tuh lah, fitnahnya ganal. Makanya ulun tuh lah guru-guru tuh nang di pondok putri. Guru-guru nang di pondok putri nang ulun utamakan adalah bebinian jua nang maajarnya. Nomor dua, karena kekurangan binian nang maajar, guru bebinian kekurangan nang maajar, paksa guru lalakian, tapi guru lalakiannya pun nang dicari pulang nang sudah bebini pulang. Kada nang guru lalakian nang bujang tuh andak di santriwati. Nah, ya am, kalau pena acayannya, ya Allah. Nah, itu tuh, kalau pena bepacaran inya lawan murid. Jadi guru-guru nang sudah kawin andak di santri, nang di santriwati, adapun di santri guru-guru nang bujang kada apa-apanya sama-sama tajak jua, ya Allah. Nah, itu tuh sama-sama nang ya tuh tatuja jua tuh. Nah, kemudian jadi kita jaga tuh pang tuh supaya jangan kena fitnah, apalagi nang bujangan-bujangan nih lah, jangan sampai kena fitnah. Nang bujangan nang bepacaran misalnya, lalu beceramah, haro waktu beceramah, nah jar urang, ujar bebinian di belakang, nya tahu lah guru nang di muka tuh jar dahulu bakas mencium dah jar. Nah ya am ya, bahaya am, kada kawa lagi am beceramah tuh. Itu. Jadi harus dijaga bujur-bujur. Syababul yaum rijalul ghad. Kaya itu kalo lah, syababul yaum rijalul ghad. Ya wahini bujur pang pamuda, cuma kena menjadi urang tuha, menjadi pamimpin. Jadi mun ikam beniat handak jadi pamimpin, mulai sekarang jaga bujur-bujur, jangan sampai ada kena celah urang untuk menghinakan kita kena di kemudian hari. Kanya apa jar belajar lawan nang itu jar. Itu gurunya bisa mencium bebinian bahari jar. Nah. Ya Allah, atau handak jadi pejabat, ya Allah, niat nih cita-cita handak jadi pejabat misalnya. Nah, mulai lagi anum jangan sampai mabuk-mabukan, mulai anum jangan sampai bejudi. Ini kena timbul kena mabuk-mabukan itu, judi itu menjadi isu nang meolah kita itu supaya jangan dipilih urang lagi. Nah, itu tuh. Jadi nang mana-mana pemuda handak jadi pemimpin. Anu dijaga bujur-bujur. Syababul yaum rijalul ghad. Wahini bujur pang pemuda tapi kena jadi pemimpin, jadi urang tuha. Jadi nang mana-mana handak jadi pemimpin, jaga bujur-bujur, jangan sampai terperosok ke lembah nang kada bagus tadi tu lah. Mudah-mudahan kita dipeliharakan nih lah. Nah itu. Sampai wahini tahu ulun pian kada mau bafoto lawan babinian, menjaga tu pang kalau pena kena fitnah napakah. Kecuali nomor satu urangnya banyak. Itu lah. Nah, tapi jua bilanya ada bini, lawan bini pulang bafoto. Nya ada terkadang bulikan majelis, apa ngarannya, bukan majelis, anu Rabiul Awal. Ada tahu pian acara babinian tah nang khusus babinian, malamnya lalakian lawan babinian, siangnya babinian pulang khusus. Oh, ada gampangan. Kada cukup aja mampunya malamnya, siangnya pulang digasaknya. Nah, otomatis kita datang baceramah. Tuntung baceramah guru ajar. Bubuhan persatuan handak umpat bafoto, ayu ai. Tatapi napa tadi? Nang di higa, nang tuha-tuha. Ya kalah nang tuha-tuha pulang, urangnya banyak pulang, itu nang anumnya apa dudukan di muka. Jangan batatai lawan apa, lawan kita nang anum-anum. Batatai lawan nang anum dipotongnya gambar nah, jar aku baduaan lawan guru jar nah, ya am sudah ya Allah. Bahaya am jadi fitnah am. Nah itu. Jadi lawan santriwati, tapi lawan santriwati talihati ja pian tuh kada pernah ulun foto nang lawan santriwatinya. Bapang napa pasti ada bini atau ada mama di higa, entah ada bini atau ada mama di higa. Atau harus banyak tadi urangnya pulang. Nah itu tah. Nah kemudian fa innahu karena bahwasanya kawin aghaddu lil basar. Kawin itu lebih memelihara bagi mata. Supaya jangan jelalatan ke situ kemari nih mata nih. Ujar guru napa? Sebelum kawin jar sidin buka mata lebar-lebar. Artinya cari. Tapi bilanya sudah kawin tutup mata rapat-rapat. Artinya seolah-olahnya laki seorang tuh nang pambungasnya. Arjunanya. Ya Allah. Nang lalakian pulang seolah-olahnya napa bini seorang itu nang bidadarinya, bini seorang itu nang pambungasnya pulang. Nah kayak itu tuh. Dan pulang kawin itu wa ahsanu lil farji, lebih memelihara bagi kemaluan. Jadi nyaman kada bajinah. Lelakian ya Allah nyaman, sabun kada habis ya Allah. Nah itu tah. Wa ahsanu lil farji, lebih memelihara bagi kemaluan. Wa man lam yastati', dan urang nang kada mampu. Anu pang jar amun duitnya kadeda kaya apa? Yalah duitnya kadeda nih. Nya pian kaya itu tak? Syahwat, syahwatul butun itu seperti syahwatul furuj. Syahwat parut itu kaya syahwat kemaluan, atau syahwat kemaluan itu kaya syahwat parut. Parut bilanya kanyang nih lah, parut bilanya kanyang, maulah lagi pian mencari makanan yang lain lah. Nah, apa ngarannya? Ini misalnya disajiakan misalnya sate, lalu kanyang banar kita makan sate nih. Insya Allah kita kada mencari lagi lawan nasi sup. Insya Allah kita kada mencari lagi lawan ubaran. Kenapa? Kanyang sudah. Kanyang kada kawa dikaras-karasi lagi. Kanyang sudah. Kaitu jua kamaluan. Bilanya kamaluan nih lah kanyang, insya Allah kada mencari lagi nang lain. Itu tah, cuma ada pang nang kada mau kanyang. Napa nang kada mau kanyang? Nomor satu hubbul mal, hubbul jah. Itu dua buting nang kada mau kanyang. Cinta lawan harta, cinta lawan jabatan itu kada mau kanyang. Jadi ini handak jadi ini pulang, jadi ini handak jadi ini pulang, pasti meningkat-ningkat. Nah itu tah, ampihnya itu kan ketika kalah. Handak jadi ini, jadi ini, tuntung jadi ini, mencita-cita pulang handak nang lebih tinggi pulang. Lihat aja, hubbul jah, itu kada mau kanyang. Nang kedua hubbul mal, cinta lawan harta. Padahal napa ya Allah, jakahnya ulun nah ada beisi kendaraan tuh hani nyaman tulak pengajian. Sakalinya napa beisi kendaraan mengeluh pulang. Ya Allah nah jakahnya beisi motor barangnya beburuk motor barang nyaman tulak pengajian kada kehujanan. Dibari Tuhan, Tuhan pulang buruk-buruk motor. Sakalinya ya Allah jakahnya pang nang tapuga motornya jar. Nyaman tacepat sedikit ke pengajian. Nah itu ada nih tumat-tumat mogok betunjul turunan nang di dalam motor. Jakahnya pang nang tahanyar itu kadada habisnya. Bisi duit nih lah cita-cita handak bisi misalnya 1 miliar, banyaki aja sakali tah. Handak bisi duit 1 miliar, dapat ja 1 miliar, menambah pulang tah. Ya Allah, minta 2 miliar, dapat 2 miliar, nambah pulang. Nya kena kadida napanya? Kadida habisnya, kadida kanyangnya lawan duit, hubbul mal. Wa man lam yastati' alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Alhakumut takatsur, melalaikan akan kamu oleh kesugihan. Duit tu bisa melalaikan kita, gawian tu bisa melalaikan kita, hatta zurtumul maqabir, sampai kita meelangi kubur. Artinya napa? Sampai masuk ke liang kubur hanyar sadar. Apa jar, annasu niyam wa idza matu intabahu, au kama qala Rasulullah. Annasu niyam, manusia itu guring, tetapi bilanya inya mati hanyar sadar. Kita nih kayaknya dalam keadaan guring, kada sing sadaran. Ngaran urang guring tuh napa? Diikat urang tuh nang di dalam salawar kada sadar. Ada kalo kejadian tak di asrama? Di asrama urang nih guring betapih kada sing salawaran. Ada bisi kawan nang nakal, nang macal. Jadi dibukanya tapih, diikatnya benang nelon. Pada gampangan, maka nang begelas pulang, ya Allah. Nah, itu tuh, itu mun besonteng pagat nang ada, ya Allah. Nah, diikatnya nelon, kemudian diikatnya pulang ke mana, ke rehal. Dimatiinya lampu, bakuriak ai lagi nang kawan tadi, api jar. Nang guring tadi pian mendangar api langsung bebangun, akai jar, ham kaitu tah. Jadi walhasil napa? Nah, itu tadilah bisi kawan nang kada baik pang ngarannya, nang itu tuh mencelakakan kawan ngarannya tuh, akai aja ya kalo mendangar suara. Wa man lam yastati, dan urang nang kada mampu. Kadada habisnya tadilah, harta tuh kadada habisnya menuntut harta. Wa man lam yastati, urang nang tiada mampu, urangnya kada beduit, apa boleh buat? Masa pintaan di tangah jalan lah. Ya Allah, sumbangan, ya Allah, gasan mangawinakan si anu, ya Allah. Kada mungkin dah. Wa man lam yastati, dan urang nang kada mampu, fa alaihi, maka apa ngarannya, wajib atasnya urang tadi bisaumi, dengan puasa. Nah, wajib tadi bawa puasa. Karena puasa itu apa ngarannya, fa innahu lahu wijaun, karena bahwasanya nya puasa lahu baginya wijaun. Apa wijaun? Anu, benteng. Nya nang kaya itu jar. Bilanya parut lapar, kamaluan kanyang. Jadi kaya itu bapalingan. Bilanya parut lapar, kamaluan kanyang. Tapi bilanya parut kanyang, kamaluan lapar. Bilanya parut kanyang, mata lapar. Makanya pian lihati ja, urang habis makan tuh nang nyamannya guring. Kanapa? Nya bilanya parut kanyang, mata lapar. Ya nah handak guring tarus dah. Kakanyangan. Ada santri, santriwati pang pagi tah. Ulun jar kaya apa supaya jangan guring jar belajar di kelas nih. Jadi jar ulun nomor satu jangan tapi kanyang makan. Nomor dua pulang banyaki olahraga bapaluh-paluh di pagi itu nah. Jangan nang pagi nitu dibawa bakulumbun ya kalo, guring akhirnya. Jangan, ya nang akhirnya jam 8 tuh ngantuk pulang mata. Nah, jadi napa? Bilanya parut kanyang, ya nah akhirnya mata lapar, ya nah handak guring tarus. Parut kanyang, ya nah akhirnya kamaluan lapar, ya nah handak jima tarus tuh gara-gara parut tuh kanyang. Tatapi bilanya parut lapar, parut lapar, parut, mata kanyang ta, ya nang cagat mata. Nya lapar parut. Kamaluan ta kanyang jua ta, ya nang kada handak lagi jima-jima. Kanapa? Nya lapar, apa, parut lapar. Lanjut. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi yaumidin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridho dunia akhirat. Taqabbalallahu minkum.